Po, ma-proceed na po kita sa message of the previous parish priest. Let us welcome Reverend Father Benny Furo. Nagsurat ako sabi ko, kung di ako magsurat, siguro magparahibi ako didi. Dakulunan na nakuhan, dakulunan ng mga pasasalamat ang ginibo niya mo, puon pa kan fiesta, kan mga grupo-grupo na pasasalamat, sagkod ka suhapon. Kaya inan ultimo kong speech sa Indo, my farewell speech. So na, alas 4, so na. Sa Latin, igunin kasabihan sa Latin, and I quote, ex abundancia cordis os loquitur. Dolores Wedem, translate. Picturean ini Father Tony Lorilia. Sabi kayo ito, from the abundance of the heart, the mouth speaks. So, today I am so overwhelmed with varied emotions of feelings, gratitude, and nostalgia that my mouth cannot but speak of the litanies, kan mga memorya, eksperyensya, struggles, encounters, triumphs, concerns, and many other good stories. Now, at the outset, thank you sa mga taga-Magallanes for welcoming me through your winding roads 5 years ago and 21 days to be exact today. Just as everything has beginning, everything has also an ending. I thank the entire teams, my PPC officers and members, pakitindog siguro sa ultimong palakpakan niya to, Sinda. Ani ba na sa school, ta brigada eskwela ngunyan? Hello, ma'am. Luningning. The Paris Finance Council, pakitindog man tabi, who represented the varied sectors of our societies. Salamat sa Indo. Ang mga dedicated KPC officers and members, kan manlain ng mga kapilya, pakitindog niya, yan digdi. Kung may mga representatives hali sa gobyerno, pribado na mga opisina, rinirikognisar niya mo, Sinda. As in, ultimamente, recognition para sa satuya na Hermana Mayor in action, si Miss May Garcia. Sindaan mga grupo kan mga individual na haloy ko ng na-meet, na-encounter sa dalan. As in, ining journey ko truly gave me the motivation to always try to surpass myself and eventually evolve. Kaya salamat sa Indo because nagbabago ako. Ang pagbago ko dahil sa Indo. At the end of our meetings and every encounter, igwanin friendship na nabubuo. Nakaka-establishar nin communities, binautan si PBN, and sharing our commonalities. Ining commonalities na ini nagresulta nin duwa na anggulo, and notice, resulting to the formation of 2 reliable groups, and enot is an formation team. Formation team na kung saan, kung may kaipuhan ng sarong eskwelahan, sarong na kapilya, pinapadarami, insigida, tulos-tulos, sinda, nasimbag. Salamat sa Indo na mga tugang niya mo. Ang pangduwa, itong social apostolate team. Kaya duman sa bank book, igwa dumanin personal na nakapangaran. So sa social apostolate team, yaong kay Liliosa, ang gabos na mga halimbawa, kung may bagyo, tulos-tulos mag-responde, igwa kami duman. Haliid to tabi sa 10% kan
kinayudan mi ni Father Gerard. Personal na ito. Then, ani ba ito haliman sa kontribusyon kan mga katikista, kan family and human life, ito may mga komisyon na igwasindan ng income, pigdudonar duman sa Social Apostolate Fund. So, talagang sabi ko, bako lamang ito, bako lamang kita na nasimbakan, nagkukolekta, we are also outreaching. May concern kita sa may mga nangyayari, tulos-tulos na nangangaipo. Pareho man kan formation team. Kung may mga mass wedding sa mga baryo, ipapadara duman, at least may makukulbutan, bako na ang general fund kan parokya. So, establish na ito. And I strongly recommend that to Father Noel na kung po pwede, i-retain ito. Aram na kaito ang intensyon. As in fact, may mga policy kami na pigbugtak duman para di talaga siya maabuso, as in di siya mahiro-hiro. May intention ito. And sa gabos na tawo na mentionar ko, salamat sa Indo. You taught me how to accept you and accept me, journey with you and journey with me as my brothers and sisters, no matter what, in the communion of our own brotherhood sa virtue kan baptism. Number 2, I thank you because once delegated sa mga specific given task and responsibility or assignment, you are all out in your modesty, in a modest way, to participate with a sense of excitement and fear of being sent, maski nga ni duwa-duwa, as in kabado pa. Thank you because you're always lively participating, sharing your thoughts in our discussions and deliberations. Thank you because you generously share your time, your talent, and above all, your treasure. Ultimo na punto, I thank you for owning our own common direction and mission set by all of us. Naging magian ang trabaho, kunan gabos imbelto, tapos ang plano, inaako na sa darihon. Iinian parang medyo makamurumundo ha. Tamahali na kita, pero magpadagos ka mo. Ano man na tinanong, napisog, mamunga. An bunga kamo, bako ako. Palakpang mga mo. Medyo very emotional na ako yan. So like a brook, we can flow humming and cascading down the valley. Men may come and men may go, but I go tomorrow. Matis baga sa aga. So, maluwas ko na ako. Sabi kay Father Noel, internal arrangement niya mo, Noel, tagi ako sin 1 week, magbakasyon man ako. Ta may mga schedule. Although, sabi ko sa aga, may pamangkin ako na mamisa, pasasalamat sa Bulusan. He belongs to Tacloban Bishop. Then, the next day, I will be in Barcelona. The next day, piyesta sa Bulusan, imbitado ka mo. Then, the next day, pag July 26, I see to it na di ako nagluluwas. Dahilan tayan aldaw ng aksidente ako. Then 27, morning and evening, morning and afternoon, sabi ko sa Indo, I have a wedding renewal, 70 years. 70 years duman sa Talistison, Erosin. Then pagkahapon, sa mga pamangking ko, makasal kami ni Father Carlo. So kaya yan ang schedule. Don't worry sa pangangaipo kan sacramental. Si Father Rizalino Caranza. Lolo mo ano? Tiyo ni Father Gersom. Siya ang ma-in charge didi pagbisa poon sa Wednesday, sagkod sa Sunday. Also,
Sa Indo, gabos na uya digdi, asin sa mga nakamonitor sa tuya, di akong masasabi kundi salamat tabi sa Indo.